Eka risuve na inu pia. Ah, ndo inu. Ok. Wangalizi. Wangalizi wastamilifu wandzani. Wandzani ikao ngamdjo ridunga baadhwi ya pvanu, harumwa ze radio nana eze réseaux sociaux. Ngamdjo kaya holiho de zalaya rangu ndo usiku wa djana, wandru wandiso na makalima ikao yakaufushiya harumwa eze réseaux sociaux. Ya ntsohole ikao ituhumlwa na plastique. Wakomori wendji ngwadjako shinda wedjitanabahi harumwa ele suala linu, na nusu harumwao wakaonesa ukaya inu balbala yandzo itrilwa harumwa entsi. Baada rifushiwa eze habari zinu letasi la leo linu, na sirihakikishiwa ya ukaya entsohole inu ngedjihundrao harumwa omdji wa Ipembeni, riono afdhwali rikurubie harumwa omdji wa Ipembeni, ili hudja ridjuwe maelezo zaidi. Sha kabla ya pvanu, baada ze ndrongoo zirifushiya ukaya inu ntsohole ya Onicor, rirenge shwabaha ni djitihadi riwaswili harumwa le daho la Onicor, ili rende radjuwe ye maelezo zaidi kabla redja waswili harumwa omdji wa Ipembeni. Mal ashafi sadid, warawaswili harumwa le daho la Onicor, rawaeleza zila yao harumwa ze réseaux sociaux, ngaridjashinda rahundra djawabu itsoka ulontsi. Ngwadjashinda warinika windji wa maelezo harumwa ile suala linu. Indo pvanu ikao riono afdhwali ridiredje harumwa mdji wa Ipembeni, ili hudja ridjuwe maelezo zaidi harumwa ile suala linu. Ngamonao le djuni la ntsohole tsa linu, libaliya eshampa sha Onicor. Apvo wakati unu ngaridjo tsengele mwananyasi ikao de yahule ntsohole, ili ridjuwe windji wa maelezo kabla ya unike shefu wa mdji ya ukaya baada hudja hunu mdjini, rikurubia ye shefu wa mdji wa Ipembeni, ili rihundre windji wa maelezo hosoni mwaye. Wananyasi, assalamu alaikum. Rikahandza ridjuwe le dzina lahaho. Bwana Nurdin Madi. Mi fundi mlikoli, msomesa likoli, msomesa wa primaire. Nurdin Madi, rifushiwa ya ukaya hulu ntsohole ya Onicor. Baada pvanu yundriha na plastique. Nana wana baadhwi wa falasika, wale kao tsa zinu, mashesa ni shinu, besa ngwadjo one he namna inu. Rikandza ridjuwe eze rai zahaho hosoni mwe maraiya, hau udjiprésente, ili wonese Wakomori ye namna ikao ndo wahundra ntsohole inu, no hakikifu wa hele suala linu wadjau. Handani ndo tso washila ya marahaba ze média ikao washuhuliha ni hadisi yenu. Ndo ukana sisi ho parisa ye wana ndrongoo wanu harumwa ntsohole, ho wa publier, tsi polémique hau tsi utsaha ndrongoo zindrwadjina, tsotso kari hashirishe wo wakazi. Ya ukana entsohole sisi ra parisa, ngiyo na mba hindru ikao yo tsi mba hindru ahula. Eri lauza emba hindru, riono emba hindru, rivisi emba hindru, ngeno kao plastique. Halafu ika wadjibu hosoni mwatru riambiye wakazi watunde pvao, djali ukana sisi ritundu, même si riwahi rirumia emba hindru, siku esha hula riwahi ripiha, rili, raha redja rambuwa ukana ye wana plastique wao ngwao harumwa esha hula. Ridja rika ufanya utundi ha nkado wa pvili ngeri parise ukana ngapvo plastique harumwa esha hula. Wana zindru wao ikao wandru waono harumwa she sahani, wao ri bese rirenge ntsohole, rika utsunguwa ntsohole riparisa. Izo presque izo kilo 2. Izo ra dapvo raparisa ye mbapvi yelo yapvo. Harumwa le djunia, yani makati udjo udjundu harumwa le djunia. Udjo parisa ukana hata même si apvaha rangalia udjao na plastique wa mndru ngutsu waona wo djuhuni. Wadja bwanda ya tsaila, inu plastique ya kweli. Donc, ngapvo iyo rahala, ngapvo izo ratsunguwa, pvo ishahula shapiwa, rashinda rashitsunguwa, rashitowa. Juste ndo tsoka riharishirishe wanadamu ikao wahulu yo ntsohole waangalie. Djo kirike li djunanda linu bahi, djo kirike apvo ntsohole yindji ngiyo na plastique iyo, juste ndo tsoka wandru waangalie wa. Marahaba mendji Nurdin, namwele suala linu, nakandza nuzise ntsohole uhulu ndziani, uhulu dukani? Ntsohole ri hulu dukani. Hulu dukani, ilo Djongwe. Sha mbese ndjema tsinde karibu ngwa, mndru ashele tsidjo kama, apvo ngari mfanyila o publicité mbi, sha ri hulu Djongwe. Ho ndi hura hule ntsohole. Kabla pvanu hudjuliza ye mwinyi mhulize ntsohole, hudjumdjuliza hifadhwi, mdjuliza yo nikore, hau mtsoko para, mwashirishiwa kazi ya masuala mandani. Mwinyi ntsohole, yarulize ntsohole hambiwa. Rimwambia ukana ntsohole ila ngiyo na plastiki wari. Ye ngoneso ukana ngapvo wandru wa parisa, sha mbese kwadja unika importance tsa ila, juste watso. Ngazirenga ha udziro. Wala watso hamba, ba, ukana ila ngiyo na zindru djao. Sha kwadja, mbese kwadja tsudja ntsohole hakuu, hau kwadja tunda ntsohole hakuu, sha watso vuriza bahi ukana ri. Sha si sa mbese riparisa hindji, nde maana ikao rikana Taradudi. Uhara ukana mbese kairi kari zipve harumwa ye wanadamu pia, o malandru waangaliao pia mbese yani mndru mdjo shinda yatunde yadjihifadhwi. Marahaba mendji, mwananyasi Nurdin, ukaya pvanu ritsokandza djeri oneshe wakazi, izo ikao ndo zadjiri, harumwa le suala lahe ntsohole inu. Sha ndo manu ukaya wangalizi, wastamilifu, baada rifushi, wale le suala linu. Mpandzo matangazo hatru, ritsukubi, harumwa le daho la Onicor, omtsana wa leo unu, ili riwauzise, ikawa hufushi wale le suala linu, na warinika miadi ya ukaya, ngwadjo urongoa, amara kwadja shinda waparisa maelezo zaidi. Apvo makati ndani wayo ngariparao ye chef, ili yadje yarinike windji wa maelezo. Nza chef kwezi. Holiho fushi le suala linu. Apvasa ngepasao ufanye namnadje, ili udjulize wakazi, harumwa suala dziro, hama nda linu. Le suala langu ndo ukaya tsiparisa ye